Ado koplo. Hei, alah, tarimo kasih. Tarimo kasih lah hadir, sanak. Awak film chat yo, jan spam beko yo. Pas bawa spam beko ah. Masih karajo. Sebentar lah ya karajo. Iyo, karajo di kandang ayam. Bantulah. Ha. Iyo. Tengok-tengok silah. Coba. Talai. Kok masih lamo dah? Masih lamo. Oh, dingin. Dingin sanak. Nah. Ha. Ha, ko, entar lai ko ah. Ko duo truk. Beko ah. Ko malam. 2 jam lai. Yo. Yo. Pagi ka parak, siang ka parak, malam iyo karajo. Bantu-bantulah apak wah. Ko panen iko. Sia panen? Udah dulu. Iyo. Santai lah. Puaso bara hari lai? Di sinan bara hari lai ka puaso? Hah? Hari a ka puaso? Paliang Kamis. Paliang Kamis lah puaso. Woi, mantap 100%, tarimo kasih. Makasih, sanak. Iyo, puaso hari a, sanak? Di sinan. Kalau di siko alun tahu doh. Hari Rabu, hari Kamih. Ha. Sampai awak hari Kamih mungkin nak. Iyo. Ah, terima kasih lah hadir. Bantu share. Bacaro. Ah, kalau nge-like tu bahaya. Malek. Iyo, maaf. HP lah jadul. Ah, lag lai. Ko lah bara persen? 80%.